2013 ta bay nifica un aña di aumento drastico den cantidad di bishitante pa Aruba. Na inicio di aña caba a haya un bon impresion di kico esaki ta nifica cu un presencia excepcional di barco crucero den waf. Definitivamente, mirando e confirmacionnan cu tin na e momentonan aki pa loke ta cantidad di pasahero crucero, ta papia di un aumento di 18 pa 20% y un crecemento di mas cu 20% pa loke ta e cantidad di barco crucero cu lo bishita nos isla den 2013. Pero no ta den e segmento aki so di e sector di turismo ta anticipa crecemento. Den 2013 ya caba, mi ta premira cu lo bira un mihor aña ainda, cu 2011, cu 2012, cu ta otro tremendo aña den turismo pa Aruba. Aña 2012 tabata tin su retonan pa e sector di turismo, pero e flexibilidad di Oficina di Turismo pa adapta strategianan a duna resultado. Resultadonan cu ta surpasa e meta di crecemento turistico di 3%, cerrando 2012 cu un crecemento den cantidad di turista 4.1%. Esaki ta suma na e exito di 2011, caminda a surpasa e meta di crecemento di 3%, yegando un aumento di 5% di bishitante. E programa di gobernacion ta stipula prioridad halto pa mehora calidad di turismo. Tin algun iniciativa cu tabata fundamental pa e exito di e maneho aki. Un di e factor determinante den exito cu nos conoce den turismo awe ta e posicion cu ta tin di por a logra pone tur hende na bista den mesun direccion, tanto sector priva como sector publico. Mi ta kere un faceta sumamente importante ta pa independisa ATA, privatisa di tal forma cu bo ta duna autoridad y oportunidad na tanto esnan den sector priva, den caso aki di ATA, como tambe e sector publico, cu ta representa gobierno, den caso aki cu ta pone vision tambe pa dilanti, meta cu kier cumpli cu ne, pone hunto, di un solo cabes y percura pa e fondo pa ATA a wordo privatisa y independisa di tal forma cu nan por actua na cada un momento cu mester tin flexibilidad, bo por logra esaki. Esey ta e exito primordial, si ami mester pone den categoria di orden, di cuatro prioridad, y sigur, sigur, naturalmente, di a logra haya, no solamente dos organisacion, AHATA y ATA, hunto como parti di board di ATA y ta pone dirigencia tambe na ATA, pero percura tambe pa e industria den su totalidad, tur hende cu ta forma parti di aspecto di horeca aki na Aruba, hotel, restaurant, retail, cualkier negoshi cu por tin na Aruba, pa nan sa exactamente cua direccion unda gobierno kier yega y naturalmente cu enfoke semper ariba calidad di turista cu ta bishita Aruba. Un di e esfuersonan principal di ATA ta permiti cu e por redirigi su strategia segun e flexibilidad cu a crea pa e oficina sui generis aki, pa logra e mihor resultado posibel. ATA sui generis den ultimo 2 aña ta trahando hopi proactivo. Na mes momento, ta responsabilisando su presupuesto di forma eficiente y cu productividad halto, manera tabata e deseo di privatisacion di oficina di turismo. Un oficina cu mester a atende cu situacion desafiante den sector di turismo. Si nos cuminsa tira un bista riba nos mercado principal, cu ta Merca, cu ta representa mas o menos un 62 a 63% di total di bishitantenan pa nos isla, nos por mira cu bo tin reto di American Airlines, JetBlue a drenta, compensa parcialmente, y awor cu desde 5 di december aña pasa, nos a yega e punto atrobe cu a compensa loke a perde y a surpasa hasta cu un vuelo di Delta Airlines diario. Pakico esaki ta importante? Pasobra e parti noreste di Merca ta representa e mercado principal di Merca y unda, di unda nos mayoria di nos bishitantenan tambe. Pues sigur esey ta un reto principal cu nos a yega, nos a logra confronta y soluciona awor aki despues di cambio di strategia di American Airlines. Tambe bo tin mercado of situacion economico, bo tin tambe hecho cu ATA, con cu bay, con cu bin, nos mester combina, yega na nos metanan y surpasa nan unda cu ta posibel, pero mientras tanto tambe traha riba e ATA nobo. I esaki sigur tambe ta un reto desde januari 2021 i algo ku a tuma hopi tempu i mester a tuma hopi atenshon di nos tambe. Afortunadamente, nos ta hopi kontentu ku nos a logra i nos ta kanando kaminda di un manera positivo, pero tambe nos a logra nos metanan tambe pa gran parti i nos a logra te hasta surpasá ophetivonan ku nos a pone nos dilanti desde inisio di e ATA nobo. Los di e retonan ku e merkado prinsipal a presentá, Aruba kier a diversifiká su merkadonan, enfokando riba entre otro Latinoamérika, ku a bini ta mustra un kresementu konsistente. Manera den mayoria kaso, airlift ta un faktor di hopi relevansia. E parti di Latinoamérika esaki ta un di nos regionnan sumamente importante. Nos segundo merkado mas grandi pa Aruba, Venezuela, ta parti di e region aki. Pero un merkado, tin diferente otro merkado ku potensial i un merkado sigur ku mester subrayá ta e merkado di Brazil. I akinan tambe si bo wak e diferente paisnan den Latinoamérika, desde inisio di ATA te ku awo, Tabata tin reto tambe, pero mi ta kere e storia ta un storia mas di éxito for di e region aki. Latinoamérica a crece den presentahe pa loke ta representa pa Aruba, un mercado di Venezuela cu desde januari 2011 a crece na un manera excelente a base mensual, a cera aña cu crecementonan riba 20, entre 20 cu 30% na un manera consistente. Esey ta hopi importante y sigur algo cu mester keda stimula tambe y algo cu ta un parti clave di e strategia y e maneho di diversificacion. Un mercado di Brazil cu nos ta trahando duro riba dje pa por laga esaki crece den manera cu nos a logra lag'e crece, unda cu nos a dobel den cantidad den añanan 2010 sigur, y algo cu nos kier mira atrobe, y e unico manera pa hacié ta si bo tin cantidad di asientonan suficiente, y ta trahando duro riba esey. A registra crecemento consistente di Argentina sin laga afó e mercado colombiano y e mercado chileno, cu ta registra crecemento mensual for di e momento cu a tuma e decision pa drenta Chile. Mescos ATA tin atencion special pa e mercado europeo. Europa di otro banda ta un mercado stabil pa Aruba. 8 a 9% di bo total di turistanan ta bin for di Europa, pero Europa ta un continente cu mas y mas hopi reto. Y esaki nos ta consciente di dje y de facto pa aña 2013 nos a pone un objetivo pa mantene loke nos tin aña pasa y indicando cu en berdad e situacion economico, e situacion di region aki no ta esun mas miho. Y si mester subraya cu tin cierto mercadonan cu ta resalta, por ehempel Scandinavia, unda cu nos a mira un desaroyo hopi positivo y nos ta kere cu esaki lo por continua den 2013 tambe. Ministerio di Turismo y AHATA a bay di acuerdo cu lo no bay pa aumento di volumen, esta un crecemento substancial di cantidad di turista cu ta yega Aruba. Miho lo atrae bishitante cu simplemente ta gasta mas tur caminda den e sector. Pa haci esey, strategia ta pa controla e crecemento y concentra riba mehoracion di producto turistico. Diferente hotel a haci renovacion costoso y unicamente ta haci esaki si tin garantia cu lo no construi mas camber di hotel. Un aspecto primordial y mas importante ta cu nos a scoge como pais cu nos no kier aumenta e cantidad di camber aki na Aruba. Nos a pone un policy, un maneho, caminda nos a determina cu e cantidad di camber no por aumenta mas di un forma drastico. Na e momento aki, na october di aña aki, lo finalisa e proyecto di Ritz-Carlton, cu lo atrae un mercado completamente diferente, un biaha mas na loke ya caba nos conoce aki na Aruba. Nos tin e proyecto di Bushiri, cu den e caso aki nos ta papia di un Hard Rock Hotel y Casino, cu ta den un proceso di negociacion na e momento aki, pero mas aleu cu esaki nos a bisa cu unicamente nos lo kier mira sea e parti pariba di nos isla, San Nicolas, den vecindario, of si ta boutique hotels cu ta dirigi nan mes ariba un mercado specifico, cu esnan lo wordo permiti pa bin ainda acerca na inventario cu nos tin di cantidad di camber. Dicon, pasobra nos ta kere cu nos tin suficiente inventario aki na Aruba di camber, cantidad di camber. ku ainda no a wòrdu desaroyá, ainda nos no a logra yena nan ku e kapasidat nesesario ku mester tin akinan na Aruba i dor di esei nos ke pone enfoke ariba e kalidat di e turista ku bo ta bin kuné. Perkurá ku ku e mesun kantidat di kamber bo por logra e metanan ku nos a pone nos dilanti pa por tin mayor ingreso ainda di e turista ku ta bishitá nos, esnan ku ta biniendo kaba mira kon por oumentá loke nan ta gasta na Aruba i esnan nobo ku mester bini perkurá pa nan ta di un entrada di un household mas halto kaminda ku nan ta biba i ku nan tin un poder di kompra mas halto ku loke nos a konosé den pasado. No tin duda ku ta logrando e mishon ei den un oumento den e grado di okupashon. Ultimo kuartal di 2012 a mira un kresementu paulatino di e merkado prinsipal i na 2013 mester marka e diferensia pa loke ta e kantidat di bishitante. Analisando e promé tres kuartalnan di 2012 ta mustra un kresementu signifikante den loke e turista ta laga atras den nos ekonomia. Un otro indikador ta loke e turista ta dispuesto pa paga na Aruba, ilustrá den e sifranan di e Average Daily Room Rate, e ADR, i e RevPAR, esta e Revenue Per Available Room, ku ta e rendimento pa kama. Nos ta mira ku ku e mesun kantidat di kambernan nos a logra di hasi e grado di okupashon mas halto, ke mas hende ta kedando na hotelnan. Hasiendo esaki bo ta mira ku e RevPAR akinan na Aruba a oumentá, ta mas halto, rònt di 8% el a terminá na 2012 i ta sigui e trend di krese den 2013. I naturalmente bo ta mira ku e preis ku ta bendiendo un kamber na Aruba ta ainda mas halto di loke tabata wòrdu bendí anteriormente, ku ta hasi tambe ku e e e turista ku ta yega Aruba naturalmente tin un poder di kompra mas halto ainda. Komo parti di e programa di gobernashon kier anunsiá un moratorio den kuadro di e potenshal ku Aruba tin pa loke ta kresementu di e sektor turístiko. No opstante ku ta opservá kuidadosamente e kresementu den kantidat di kamber, no por para e desaroyo. Turismo ta representá un dependensia di kasi 90% komo pilar ekonómiko. P'esei ta empuhá e idea di desaroyá e área di San Nicolas i eksplorá e konsepto di boutique hotel òf sierto merkado spesífiko ku ta konsentrá riba un tipo partikular di biahero. Komo tal ta ekspandé riba e maneho aki ku ainda no ta un lei. E moratorio ta algo nesesario. Nos a bisa ku nos tin un mix hopi adekuado na e momentonan aki na Aruba. Si bo mira e kaltidat di kambernan ku nos tin, por ehèmpel, pa loke ta trata all inclusive, komparando esaki ku timeshare i komparando esaki ku esnan ku ta keda gewoon komo un permanensia IP akinan na Aruba. Nos ta sinti ku ainda tin un espasio i manera mi a bisa hopi biaha, desaroyo bo no por para, vooral ora bo pilar ekonómiko ta turismo. I p'esei nos a bisa bo mester por krese, pero bo mester por krese den e den e liña i den e kategoria ku bo ta buskando di bèrdat e enfoke riba djele. I p'esei a duna e oportunidat pa bo tin boutique hotels. Boutique hotels ta duna bo e oportunidat ku bo por krea sierto kantidat di kamber adishonal ku un merkado spesífiko, un niche market spesífiko di hendenan ku ta bin por ta ku nos no ta atrayendo na e momentonan aki na Aruba, logra atraé esakinan. I di otro banda, boutique hotels ta tipo di hotelnan ku ta di kalidat, pero ku no mester un kantidat grandi di e forsa laboral pa traha den e hotelnan aki. I p'esei nos a bisa ku por permití ainda, banda di e moratorium, pa por krea algun posibilidat pa boutique hotels, entre otro un merkado spesífiko ta e merkado pa den sentro di siudat, un hende ku ke bai keda den downtown, den Kaya Grandi awor ku e desaroyo ku nos a konosé, nos a bisa komo gobièrnu nos ke mira un boutique hotel den downtown, den sentro di nos siudat, ku ta un merkado spesífiko, hendenan ku ta bin sea pa negoshi òf pa shopping den sentro di siudat nos ta fomentá esaki. I di otro banda bo tin hotelnan pariba di nos isla, kaminda nos a bisa ku nos ta buska desaroyo ainda, e balansa pa por krea un aktividat ekonómiko pa pariba di nos isla. A base di e pronóstiko di e kantidat di turista ku ta bini Aruba, no kier konsentrá riba kompetí ku otro destinashonnan pa loke ta trata all inclusive, sino ku kier mantené i asta mehorá e nivel ku tin awe den e sektor importante aki. Aki kier ilustrá e balor di e hotèlnan i e produkto ku ta ofresé i ku ta kompetitivo den un kalidat haltu.